Бу саалаҕа кэлэн олорор биллиилээх государственнай уонна политическай деятель, Саха Республикатын Сунтаар, Абый, Үөһээ Бүлүү, Өлүөхүмэ уонна Хаҥалас улуустарын бочуоттаах гражданина Климент Егорович Иванов. Баһаалыста, Климент Егорович. Климент Егорович бу бэр соторутааҕыта кэм кэрдии ситимэ диэн дьоһун кинигэтэ күн сирин көрбүтүнэн эҕэрдэлиибит. Баай олоҕуҥ түгэннэриттэн ити курдук дьоҥҥун-сэргэҕин, ыччаттаргын кытта инникитин даҕаны үлэстэ сылдьарга баҕарабыт. Климент Егорович СССР народнай депутатын быһыытынан 1989 сылтан геройдар наҕараадаҕа түспүт дьыаларын хамсатыыга эмиэ элбэхтик үлэлэспит, сүүрбүт-көппүт киһи буолар. Онон Климент Егорович баһаалыста ол кэмэ ахтан Махтал. Бүгүн Саха сирин бүтүннүүтүнэн бэлиэ күннэн буолар. Тоҕо диэтэххэ, Саха сирин остуоруйатыгар бэйэтин өлбөт-сүппэт аатын хаалларбыт уонна Саха сирин остуоруйатыгар көмүс буукубаннан суруллан хаалбыт биһиги хорсун хоодуот буойуммут Николай Саввич төрөөбүтэ 100 сылын бэлиэтээр олоробут. Николай Саввич бу кирдик легендарнай киһи. Мин бэйэм лично көрсөн илии тутуһан атах тэпсэн олорон кэпсэппэтэхпиттэн хомойобун. Ол кэмҥэ мин Москваҕа олорон Верховнай Совет депутатынан постояннай төрүккэ олорон үлээбитим, онон Саха сирин кытта сибээспит үрдээх мөлтөх этэ. Онон практически көрсөн кинини илиитин тутарга оннук кыах тиксибэтэҕэ миэхэ. Онтон хомойобун. Дьэ, доҕоттор, оттон аҕыйах хонуктаата биһиги оруобуна кыайыы хэттон хэттэ сылын бэлиэтээтибит. Бу сэрии саха норуотун даҕаны, бүтүн аан дойду норуотун өйүттэн хаһан даҕаны сүппэт улахан быһылаан событиеннан буолар. Бары историктар аан дойду үрдүнэн үөрэтэн таһаарбыттарынан уонна түмүк оҥорбуттарынан Бу иккис аан дойду сэриитэ бэйэтин алдьархайынан уонна сууһарыытынан хаһан даҕаны аан дойду буолбатах түбэлтэбит. Бу улахан кыырыктаах кыргыһыыга Саха сирин уолаттара эмиэ сэбиэскэй норуот атын норуоттарын кытары тэҥҥэ туруласпыттара. Давай мин аҕыйах ыыппараны кэпсиэм этэ. Бу сэриигэ Кыайыы 75 сылынан сибээстээн урут сэкирэккэ ыппыт докумуону бэчээттэтэн тураллар. Онно көстүбүтүнэн сэрии хаҕана сэрии дьылларыгар оруобуна 34 аҥаар мөлүйүөн киһи армияҕа ыҥырыллыбыт. 34 аҥаар мөлүйүөн киһи аҥаардах Арассыыйаҕа. Сэбиэскэй Союзка. Вот онтон почти 9 мөлүйүөнэ кыргыһыы хонутур охтубут. Бадьа хайдах ынырык дьыала буолбат да. Оттон Саха сиригэр ыллахха өссө итиннээҕэр туох да итэҕэ суох даан ороҕо өттүнэн ордук хомолтолоох курдук. Аҕыйах ахсааннаах биһиги норуоппутуттан 65 аҥаар тыһыынча киһи сэриигэ ыҥырыллан турар. Ол онтон буоллаҕына сорох дааннайдар этэллэринэн 35 тыһыынча, сорох дааннайдар этэллэринэн 39 тыһыынча саха буойуна сэриигэ охтон тураллар. Саха буойуттара Сэбиэскэй армия бары көрүҥнэригэр олох ханнык да омуктан хаалсыбакка даар сороҕо өттүлэрин баһыйар гына геройдуу быһыыны көрдөрбүттэрэ. Лүөччүгүнэн даҕаны, артиллериһынан даҕаны, снайперынан даҕаны, онтон атын көрүҥнэргэ барытыгар сэриигэ кыттыбыттара. Дьэ бу онтон 25 киһи геройунан төннүбүтэ Саха сиригэр аатын ылбыта. Манна биһиги историктарбыт этэллэринэн, уонна мин бэйэм даҕаны баҕалыырбынан ити итэҕэс. Дьиҥнээх геройдуу быһыыны көрдөрбүт дьоннор итиннэр быдан элбэхтэр. Ону бириэмэтэ быһымах буолан. Сэрии оттото буоллаҕа дии, уоттаах-күөстээх сэрии оттото. Онно сорох докумуоннар сүтэллэр, сорох начальниктар тыыннара быстар, ситэ дьыалатын тиһэҕин тириэрдибэккэ. Вот онон дьиҥнээх бу сэриигэ көрдөрбүт быһыылар майгыларын ситэ көрдөрбөтөх биһиги буойуттарбыт бааллар өссө даҕаны. Дьэ онно бу холобура Николай Саввич барахсан ыллаха Николай Аабыс чахчы улахан герой быһыытын оҥорбут киһи. Кини Арҕаа Украинаны, Молдавияны, Румынияны, Венгрияны, Австрияны, Чехословакияны босхолооһуҥҥа хаама инники көҥҥө сылдьыбыта. Дьэ бу хайдах тыыннаах ордубутун өссө киһи сөҕө-махтайа саныыр. Айылҕаттан дьоллоох киһи төрөөбүт эбит диэн саныыгын. Дьэ онтон хаамай муҥутуур геройствоны оҥорбут бириэмэтэ киниэнэ Арҕаа Буук диэн сири туорааһыҥҥа. Улахан өрүс, ньамана армия улахан чаас туоруохтаах, инники барыахтааххын. Онно кини Пулеметчик эбит. Пулеметунан аан маҥнайгынан өрүһү туораан, онон-манан туохтаан, уйдаран туораан, ньиэмэстэри туох да маасабайдык кыргар. Отучча ньиэмэһи өлөрөр, инники фроҥҥа сытар туохтара. Уонна хастаан ол иһэр пулеметчиктэри өлөрөр. Бу манна хорсун быһыыны оҥорбут киһи олох ахсааннаах. Хэптэ. Ол иһин хаама хэпкэ ол бирэма кинини ити хорсун быһыытын иһин Советскай Союз аатыгар түһэрэллэр. Ону буоллаҕына дьэ ити хомолтолооҕо диэн баар кини онно бириэмэтигэр ылбакка хаалар. Дьэ эриһии буолар бу манна мин олох бэлиэтэхпин баҕарабын бу кими ол хаҕана Бүлүү улууһугар ветераннар эбэттэр председателэ Афанасий Иннокентьевич Николаев. Бу бэйэтэ миэхэ кыттыбыт киһи. Ветераннар эбэттэр уонна хаамай патриот киһи бу. Дьэ ол улахан кыалҕатын ууран элбэх сири кэрийэн Петров Дмитрий Дмитриевич диэн учуонайы булан туох да архыыптары барытын түөрэ, түөрэ хаһаннар бу үс Бүлүү киһитэ Кондаков, Миронов уонна бу Степанов дьыалаларын таһааран дьэ хурук бөҕөнү хуруйар Афанасий Иннокентьевич. Уонна икки төгүл дойду баһылыктарыгар бу маны хөргүтүҥ, герой аатын төнүннэриҥ бу дьоҥҥо иҥэриҥ диэн көрдөһүү ыытар икки төгүл. Ону икки төгүл аккаас ылар. Хаамай бүтэһик аккааһа ити 1989 90 сыл ровно кыайыы юбилейа буолаары турар. Онно муус устар алта күнүгэр ылар кини бүтэһик аккаас суругу. Боротниковка уруйан баран. Дьэ ыксыыр, оҥоро баһын биир бэриммэт. Дьэ биһи мин оруобуна онно депутакка отчуоттуу тииһэйдэбин Бүлүүгэ. Били маҥнайгы сиэссийэлэр съезтэр үлэлэрин түмүгүн иһитиннэрэ. Онно миигин тутан ылан үрдээх үчүгэйдик кэпсэтэн уруккаттан билэр киһим Афанасий кини урук бииргэ үлэлээх дьыбыттаахпыт Ньурбаҕа. Оҕолор этэн дьэ кыһалын бу аккаас суругуллубут депутаттары барытын туруор уонна сырай-сырайга көрсөн тутаах дьоннору кытта кэпсэтэ сатааҥ диэн сүбэлээтэ уонна көрдөстө. Ону ылынным ол кини туох да үрдээх үчүгэй суругу суруйбут туох баар дааннайдарын барытын хомоҕолоон ону илдьэ бардым. Илдьэ баран бараммын депутаттары кытта биһиги үс депутат биир дьиэҕэ олоробут. Макар Макарович Яковлев, Прокопий Дмитриевич Осипов. Үһүөн мунньустан сүбэлэһэн дьэ хайдах гынабыт? Давай киирсиэххэ диэн буолла. О, ровно дьэ маннык диэн быһаарыыны ыллыбыт. Эн аҕа киһи Язовка бар диэн министр обороны Так, оттон бу Макар буоллаҕына правоохранительнай органтар киһилэрэ буоларын быһыытынан эмиэ Министерство обороны биир эмит эппиэттээх үлэтин булан көрсөҥҥүн кэпсэт диэн сүбэлэстибит. Ону эрдэ уруттараммын мин Язовка тиийдим. Язап туох да үрдээх үчүгэйдик көрүстэ, урукку министр, министр обороны уонна туох бар биэрбит докумуоммун барытын үчүгэйдик ылла. Биир управление начальнигын ыҥыран ылан лично туттарда. Регистрациялаа, хос дьыаланы көрүҥ уонна дьиҥнээхтик быһаарыҥ диэн, кырдьыгынан быһаарыҥ диэтэ. Сөп Уонна туттараҥаста. Мин таххан бардым үөрүүнү-көтүүнү кытта. Онтон аҕыйах хонон баран хорук туттум министерствоттан. Эн дьыалаҥ учуокка ылылынна уонна хамыыһыйа көрүтүгэр бэрилиннэ. Билигин үлэлии сылдьаллар, архыыбы учуоккайдааннар. Ол кэнниттэн дальше быһаарыллыаҕа диэн хорук кэллэ. Сөп Онтон сотору оҕус буолан баран икки сурук кэллэ. Эн уруккун бу хамыйа көрдө, быһаарда барытын чуокайдаата. Сөпкө турасыр эбиккит эһиги. Ону наҕараанан биэрэр хамыйаҕа туттардыбыт дьыалатын барытын диэн сурук кэллэ. Икки уругу туттум. Оҕунан баран Макар Макарович Яковлев онтон биһиги эттибит давай киирис дальше диэн. Биир бу ыарахан дьыала. Макар Макарович баран министр, замминистра обороны Говоров Владимир Леонидович диэни кытта көрүстэ. Бу киһи буоллаҕына ровно кини хамыыһыйатыгар Макар Макарович постоянно хамыыһыйа подкомиссиятын председателэ, правоохранительный органнар үлэлэрин хонтуруоллуур хамыыһыйа. Вот. Ол хамыыһыйа подкомиссия чилиэнэ эбит ровно ол киһи. Говоров Владимир Леонидович. Вот ону кытта кэпсэтэн хонтуруоллаа. Бу дьыала Хыҕарыйар курдук оҥорон баран үчүгэйдик түмүктэнэрэ биллибэт. Онон эмиэ эн киирис, баалыста диэн көрдөспүт окей ылыммыт. Онон күүстээх хамсааһын ынтах миэстэтигэр үлэлии сылдьар депутаттартан кытта аҕаламмыта. Отон, конечно, Андрей Савич туруорсубут хорук-хоруйбут ханна эрэ. Ол хоругу топпуттар үһү, эмиэ эппиэт кэлбит. Онон ол иннигэр өссө Николай Иннокентьевич, Афанасий Иннокентьевич Власовка биэрбит суругу. Александр Владимирович манна биһиэхэ обкомҥа икки сэкэтэрин үллэһэ Уонна эмиэ туруорсубут бу киниэхэ эмиэ кирис диэн. Онон мин аныахпар болох боростойуох дьыаланы элбэх киһи үлэлээн кырдьыгы тилиннэрэн турабыт. Чахчыны кырдьыгы кыларыйан турар кырдьыгы тилиннэрэн турабыт. Онон, конечно, ол хаҕана биһиги Москваҕа босхолонон үлэлиир депутаттар үлэлэрин хамнастарын сырдаппат этилэр, ыраахпыт бэрт. Онон манна чугас сылдьар дьоннор үлэлэрин ол Андрей Исаевич үлэтин туохтан аһаа ырдаппыттара. Таах ол сөптөөх. Оҕоно хитэ тауах. Ону дьэ билигин хитэрэр кэм кэллэ биһи пока тыыннаахпыт. Ону кырдьыгынан бу геройдар көмүс ааттара, дьиҥнээх ааттара бу тиллэригэр маннык дьоннор үлээбиттэрэ диэн билигин эбэн биэриэххэ сөп. Биһиги онну улаханнык туруорсубаппыт буолан баран, отон кырдьыгынан эттэххэ эбэн биэриэххэ сөп итини. Аны туран, дьэ итиннэ манныгы эбэн этиэхтээхпин. Саха сириттэн геройдуу охсуспут дьоннор ааттара элбэх. Холобура Кульбертинов диэн баар. Эбэҥкэ киһитэ Өлүөхүмэ. Ол киһи бэйэтин бириэмэтигэр эмиэ геройга түспүт. Эмма герой атын иҥэрбэтэхтэр. Төс 187 халдааты өлөрбүт, немецкэй халдааты. Төс 187. Учуоттанар эбит онно төһө киһи өлөрүллүбүтэ. Аны туран Бу киһи байыаннай историктар суруйалларынан Сэбиэскэй Союз геройа 11 800 киһи. 11 800 киһи. Онтон снайпер герой 87 киһи. Снайпер герой. Ото Кульбертинов көрдөрүүтэ ити 87 геройтан алтыс миэстэни ылар эптэ. Алтыс. Бу гынан герой буолбатах. Бу хайдах өйдүөххэ маны? Петров диэн киһи баар эмиэ. Атаҕа суох буолар. Геройдуу охсуһа сылдьан. Оҥунан баран атах, атаҕын оҥотторон баран бэйэтэ тылланан хөп барбаппын дойдубар өстөөҕү халгы кыргыһабын диэн киирсэн эмиэ геройдуу өлөн турар ол киһи. Бэйэтин бириэмэтигэр звание биэрбиттэр, эмиэ иҥэриллибэтэх. Итинник дьоннор хастар даҕаны. Стрекаловскай диэн баар, Протодьяконов диэн баар. Маны алгыы туруо суохха диэн этиилээхпин бүгүҥҥү бу үтүө күнүнэн туһанаммын. Ону буоллаҕына Гуляев диэн баар өссө да бааллар. Вот маны буоллаҕына манна олорон хуруйа олорор табыллыбат. Уонна ол хуруйа олорон түмүгү ылбаккын ити Афанасий Никентьевич уопута көрдөрдө. Сүүрэн-көтөн, көссөн, илиинэн атаҕынан тутан докумуону иннилэрэ ууран олорон быһаарсан, дакаастаан эрэ кырдьыга итиэхэ. Онон буоллаҕына Госдумаҕа сылдьан депутаттардаахпыт, сенатордаахтарбыт олору материалынан хааччыйан Шойгуга, онтон да атын бу улахан тутаах дьоннорго сырытыннаран кэпсэтэн Биһиги үтүө дьоммут үтүө аатын тилиннэрэргэ салгыы өйдүүрбүт буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Отон аҕыйах тыл өссө эттэхпинэ Николай Хабыш барахсан үтүөкэннээх киһитин мин истэбин. Аҕа табаарыспыттан Николай Никитич Яковлевтан постоянно истэр этим, кинилэр бииргэ үлэлээбиттэр хомсомуолга. Үчүгэйдик билсэллэр эбит. Николай Никитинэн чиэрэс миэхэ улахан эҕэрдэ ыытан турар. Ону ылбытым, үөрбүтүм улаханнык эптэ. Таак итиэннэ Ньукулай Никитис кэпсиир этэ, бу үтүөкэннээх киһи, наһаа үлэһит киһи, сытыы-хотуу киһи диэн. Комсомолга туох таһара үчүгэйдик үлэлээбитэ диэн кэпсиир этэ. Уонна кэнники лесхоз үлэтин атаҕар туруорбутун, онно улахан иитиллэммитин буку бары билэбит айылҕаны харыстааһыҥҥа наһаа күүскэ үлэлээбитэ. Дьэ, доҕоттор, итинэн сибээстэн дьэ бары аймахтарын, Николай Хабыс аймахтарын, биир дойдулаахтарын бүлүүлэри, Саха сирин дьонун бүтүннүүтүн бу биһиги кэрэмэс киһибит, чулуу киһибит, хорсун буойуммут, үтүө аатын олох умнубакка өйдүү сылдьыахайыҥ уонна кини аата Саха сирин остуоруйатыгар көмүс букванан сурулуннун диэн кэс тылбытын этэн тураммыт, дьэ эһигини өссө төгүл бу бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Бары үтүөнү баҕарабын. Ытык мааны киһибитигэр Бу кинигэни таба эйиэхэ өйдөбүнньүк күнэ туттарабыт. Ытык мааны киһибитигэр Климент Егоровичка чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, өссө да 90 сааскын томточчу туолан, 100 сааскын сүһүөҕүн үрдүгэр көрүс диэн бука бары дохсун ытыс тыаһынан баҕара хаалыаххайын.